Бур ӵукнаен, эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Туж кезьыт, санитари куронъёслы уг тупа. Вераськон мынэ Алнаш ёросысь Варзибаш эмъюрт сярысь. Сое оштолэзёзь сэрттозы. Гуртоос эмъюрттэт улон интыосазы басьтозы. Но кивалтӥсьёс оскыто, кема чидано уз луы, татын модульный ФАП ӝутыны чаклало. Ёросъёсын со нырысетӥез луоз. Та юртлы кӧня ке гинэ сылыны кылиз на, оштолэзёзь сое сэрттозы. Кыӵе арын сое ӝутӥзы, табере нокин но рос-прос вераны уг быгаты. Арлыдо гуртоос шуо, ми пичи дыръямы со сылэ ни вал. Отысь ик валамон ФАПен герӟаськем шугъяськонъёс но. Эмъюрт санэпидем куронъёслы уг тупа, вылаз ик отын туж кезьыт. Соослэн со помещениезы таиз кезьыт ни со, али тани туэ ремонт лэсьтӥзы вал кӧня ке отоплениезэ, но азьло аръёсы туж кезьыт вал отын. Вот тани кылем арын лэсьтӥм кӧня ке но, и туэ тани умой лэсьтӥзы вал. Но всё равно вуж арбери ни со, воштыны кулэ ни сое. Татьяна Колпакова ассэ но, висисьёссэ но кынмемлэсь утьыны тыршыса, котькудӥз доры ачиз вуэ. Юрт шуныт луысал ке, ветлыны быгатӥсьёсыз вуысалзы ик, нош табере уг. Вай эмъюмъёстэ поттай, мон сейчас возьмато тон, кыӵезэ юоно отысь. Анна апай вирзӥбетэн курадӟе, эмчи дораз ӵем вуэ, юрттэ. Кошкыны дыр луэ, тани мон но казар. Ӧйтӧн мар татэ, дыр куалекъясько, ӧйтӧн мар-а. Лавкае потан, кык нянь басьтӥ. Уг луы ни. Чик ветлэм уг луы рос-прос. Уй, уй вал ини, уй. Ӧйтӧн мар сое шугме мон. Дораз мыныса вай, вайиз. Уйин, уйин, уй шуо, уй шуо вал дыр ини. Татьяна Колпакова 30 ар ӵоже ни та но эшшо кык бускель гуртъёсын улӥсьёслы эмъюрттэт сётэ. Висисьёслэсь шугъяськонъёссэс эмкартатэк но тодаз возе. Вызове, хочешь, не хочешь, ведь всё равно мыноно. Мон ещё ачим сюлмаськисько, кызьы мар муртчоз, мар луоз. Колпаковъёс ар талэсь азьло пизэс ватӥзы. Бадӟым куректонзэс эмъюмъёсын, уколъёсын зӥбыны тыршо. Гуртысь эмъюрт соос понна улон. Соин доразы выль ФАП ӝутон иворез шумпотыса пумитазы. Юртэз сӥзьылозь лэсьтыны кулэ, оскемзэ вера доразы нуналлы быдэ вуись эмчи но. Туж потэ вал ужам но. Туж потэ вал, пока весь сыӵе кезьыт интыын ужаса ни уже по домам, тани, ну, по домам-то всё равно ветлыны приходится милемлы. Хоть вылаз мон ужало, хоть вужаз ужало но. Всё равно вылаз но ужам потэ кадь ай. Хоть пенсиын ни но, хоть кык арзэ ке но ещё ужаме потэ кадь ай. Алнаш ёросын модульный ФАП нырысетӥез луоз, но элькунэз азинтонъя программае эшшо ньыль гуртъёс пыремын на. Ваньмыз планэ пыртэмын ни. Со милям планироваться кариське. Мокшурский ФАП ведь кариське, собере Елкибаевский ФАП, Юмъяшурский ФАП и Кучеряновский ФАП. Модульный ФАПъёс озьы ик лэсьтэмын луозы шаерысь мукет ёросъёсын но, туэ пуктыны чакламын 20-зэ. Лиана Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуоно арня вискын Кун Кенешлэн сессияз депутатъёс азьын элькунысьтымы адямилэн эрикрадъёсызъя уполномоченной вераськоз. Вениамин Соломенников кылем арын ужамезлы йылпумъянъёс лэсьтоз. Со уполномоченной луыса мимысен ужа. Юнматэмын 2015-тӥ арын тулыспалэ. Таиз доклад со понна нырысетӥез. Катрадлыкъя адямилэн эрикрадъёсызъя уполномоченнойлэн докладэз арлы быдэ дасяське. Туэ ужкагаз нимысьтыз бичет карыса поттэмын. Со шаерысьтымы вань кивалтон ёзъёсы, огазеяськонъёсы ыстэмын луоз. Вениамин Соломенниковлэн верамезъя, тужгес трос вазиськонъёс улон интыен, ЖКХ-ен герӟаськемын. Азьвыл аръёсы сямен ик ачиз уполномоченной но солэн аппаратысьтыз ӧнерчиос адямиосты Ижкарын пумитазы. Озьы ик калыкез кылзӥзы каръёсы но ёросъёсы потаса. Ар ӵоже 2200-лэсь ятыр мурт кутэмын. 70 процентэзлы вазиськемъёслы зэмос юрттэт сётэмын. Ижкарын «Признание Удмуртии» премиез сётъян ужрад ортчиз. Сӥё-дано ужрадын пусйизы 2015-тӥ арын шаермес азинтонын тужгес бадӟым уж лэсьтэм предприятиослэсь но огазеяськонъёслэсь кивалтӥсьёссэс. «Признание Удмуртии» премия кылдытэмын 2007-тӥ арын. Со дырысен арлы быдэ 40-лэсь ятыр адямиез сӥлы каро. Туэ пусъемъёс пӧлын промышленность, гурт, дышетон, культура удысъёсын пайдалыко тыршисьёс. Вавож ёросысь Мичурин нимо гурт возёсын кылем арын котькуд скаллэсь 7,5 сюрс килограммен йӧл кыскизы. Али гуртоос ужзылэсь аздунзэ уськытон, соин ӵош уждунлэсь быдӟалазэ йылэтон бордын ужало. Асьмеос патока лэсьтыны кутскимы, потому что патока басьтыны тани паточный заводъёсысь ми басьтӥськом вал Зеинскын, отын 7 манет килограммез усе. Асьмеос ӟеглэсь патока лэсьтӥськом, добавлять кариськом только полифермент, солэн дуныз 3 манет но 50 копейка, кык поллы дунтэм луэ со. Шаерысьтымы етӥн будэтӥсьёс кунлэсь 25 миллион манет пала юрттэт басьтозы. Уксё мыноз тыриськонъёслы но тулыс кизён ужъёслы дасяськонлы. Коньдэтысь вуэм юрттэт сяна, уйпал мерчанэз будэтонэ инвестициосты кыскозы. Тужгес но бадӟымзэ проектэз Сьӧлта ёросын улонэ пыӵатыны чакламын. Висъям коньдонлэн быдӟалаез кылем арын кадь ик 25 миллион манет, но тыриськонъёсты куштыса 17 миллион манет кыле. Етӥн будэтонэн югдур шаерамы уг умоя. 10 ар талэсь азьло 12 сюрс гектар вылэ кизиськом ке вал, туннэ кык поллы ичигес. Огъя Россиын Удмуртия етӥнэз кизёно муослэн быдӟалазыя куинетӥ интыын. Шаерысьтымы сад-бакча возисьёс понна меӵак телефон герӟет радъямын вал. Кылдэм юанъёссыя соос кивалтӥсьёслы вазиськыны быгатӥзы. 500 сюрслэсь ятыр шаерамы улӥсьёс сад-бакча возё. Кылем арын пӧсьтолэзе электротыл понна тыриськонъёссэс кароно улӥсьёслэн кадь каризы. Сад-бакча возисьёс Кун Кенешлэн тӧроезлэн воштӥсезлы Светлана Кривилёвалы вазиськизы. Со вуоно сессиын куронзэс эскерыны дэмлаз. Сад-бакча вакыт 1-тӥ куартолэзе усьтӥське. Автобус маршрутъёс кулэстэмын ӧвӧл. Сюресъёс но лэсьтӥськозы, шуиз транспортъя но сюрес возёсъя министрлэн воштӥсез Алексей Горбачёв. Шаерамы урмон висёнлэн вӧлмонэныз сюлмаськытӥсь югдур кылдэмын. Ар кутсконысен 35 черлан учыръёс пусъемын ни. Миымлэн та вакытэныз ӵошатыса, со ог кык поллы тросгес. Урмонэн ӵемгес висё ӟичыос но, берло аръёсы та черлэсь гурт пудо пумен уногес бырыны кутске. Та арнялэн кутсконаз Сьӧлта ёросын парсьлэсь урмонзэ шараязы. Дэбес ёросын нырысьсэ черлазы скалъёс. Соин валче Зар-Медло но Улӥ Шудӟалуд гуртъёсын карантин ялэмын. Али ёросэ кыр пӧйшуръёслы вакцина возьмало. Прививкаос пуктыло гурт пудолы но, ужасьёслы но. Возёсъёслы бадӟым ыштонъёс ваем сяна, висён адямилэн улонэзлы кышкытлык кылдытэ. Вакцинация лэсьтӥськом, конечно, кытын ке очагаз, конечно, вань пудоосты но и ужасьёссы но тань, СПК Калининаын вань ужасьёссы фермаысь, со тоже привить каримы. Со висён-то неизлечимо, если шедиз ке адямилы, конечно, прививкатэк всё, летальный исход луэ. Быдӟым Атыкай ож вакытэ репрессие улэ шедемъёслэсь шайзэс шедьтӥзы Вотка ёросысь Новый черкогуртын. Кык ар ӵоже соя утчаны выризы «Долг» огазеяськонысь поисковикъёс. Арлыдоослэн тодэ ваёнъёссыя, ож вакытэ татын кык лагерьёс вылӥллям. Ваньзэ рос-прос тодон понна архивысь ужкагазъёсты бугыръяно луоз. Нош али гурт кивалтэт шай вылын быдтэмъёсты буре ваён мемориал пуктыны чакла. Нош Удмурт кун университетэ тулыс яркыт постановкаосын вуиз. Татын арня ӵоже ини «Студенческая весна» вожвылъяськон мынэ. Ужрад дышетсконниын ӟеч сям-йылоллы пӧрмемын ни, арлы быдэ радъяське. Но туэ нимысьтыз пусйымонэз вань: конкурс Удмурт кун университетлы 85 ар тырмонэн герӟаськемын. Азьланьтоз Анастасия Тутаева. Удмурт кун университетын огыр-бугыр. «Студенческая весна» вожвылъяськон мынэ. Ӝытлы быдэ институтъёс концерт пукто, возьмато 40 минутлы дасям программазэс. Сӥзьыл пичи факультетъёсты огазеям бере, выль кылдэм институтъёс сцена вылэ пото. Ӵапак сыӵе коллективъёслэн возьматонзы тужгес яркыт пӧрме, пусъё радъясьёс. История но социология институтысь егитъёс возьматонзэс пӧртэм крезьгур ӧръёслэн пуштросэнызы герӟаллям. Фамильные песни, женские песни, считаешь идеальными ты. Грубые песни, бездарные песни, считаешь идеальными ты. Таиз нош мукетыз возьматон ни. Сцена вылын педагогикая но психология институтысь дышетскисьёс. Ильяс Нигматуллин «Студенческая весна» ужрадэ пыриськыку, котьку выль сямен асме усьтӥсько, шуэ. В прошлом году я станцевал на сцене. То есть я станцевал в женском платье, станцевал танго, занял второе место в оригинальном жанре. А в этом году вот я, получается, что мы... Ну, в этом году нет, я в этом году пробую себя как режиссёра цельной постановки. «Студенческая весна» вожвылъяськонын зэмзэ но котькуд студент артист, сценарист, режиссёр, сценаез чеберъясь дизайнер но мукет удысъя ассэ эскерыны быгатэ. Вань постановкаосты егитъёс ас кужыменызы дасяло. Мыным туж яра, малы ке шуоно, та сыӵе виньгрет пӧрме. Кырӟанъёсысь, эктонъёсысь, художественной словоысь, ну, интересно пӧрмыны быгатэ. Со кыӵе ке но тубат, кыӵе ке азьлане, тренировкаез шуоно, шуод-а, мар-а, бадӟымгес сценалы. Вожвылъяськонэз университетын вордӥськонэ мытӥзы. Йылпумъяськоз со бадӟым гала-концертэн кӧснуналэ. Али нимысьтыз кылдытэм жюри егит артистъёс пӧлысь тужгес усто кырӟасьёсты, эктӥсьёсты, актёръёсты быръыны кулэ. Соос элькун но Россия куспо «Студенческая весна» ӵошатсконэ пыриськыны быгатозы. Туэ Россия куспо «Студенческая веснаез» Казань карын ортчытыны чакламын. Анастасия Тутаева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Выль иворъёсын сюжетмы эфире потоз туннэ ӝытазе. Пумиськытозь.